pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Nasayaat met ta nagawidkan, Rolly, anakko. Apay kadi, nanang? Adda ni Dalia nga ex mo dita salas. Ayna wow. Ania ti ar-aramiden dayta a babai ditoy balay? Immay laeng nagpasiar. No apay nga immay pay laeng ditoy dayta a kulot? Ta ngiwatmo. Agsubliak pay laeng iti ayan ni Pari Nardo. Na, kasangsangpetmo laeng, rummuarka manen. Saanak nga agawid agingga saan a pumanaw dayta a Dalia. No apay ngamin a pinastrekyo a? Saan met siguro a dakes no pinastrekko. Agawaanyo ti agsarita. Diak kayat a madanonan dayta a babai ditoy balay inton madamdama. Ayna wow! Ne, nagsublika met, Pare Rolly. Masarak ngarud iti daydiay a Dalia, pare. Ayna wow. Apay ni Dalia, pare? Adda ketdin idiay balaymi. Kailiwnaka siguro, pare. Sikanto met ngamin. In-break mo nga awan ti gapuna. Adda met ngamin dugdugyotna daydiay a kulot, pare. Ania? Wen, pare. Nakitak idi napanak idiay balayda. Kasla saan pay a nagsuksukat ken nagdigdigaws. Unaykan, pare. Amangan met no nagtrabaho idiay garden. Nalawa ngata ti garden dagidiay. Diak la ketdi maanusan ti kasdiay. Siak met laeng ti maibabain no kasdiay a klase ti babai ti maasawa. Nakauy-uyawka, pare. Ayna wow. Saan a panaguyaw daydiay, pare. Ibagbagak laeng no ania ti pudno. Mangamongka, pare. Sabagay, biagmo met ketdi dayta. Nanang, addaakon! Lukatanyo ti ridaw, a! Mabiit laeng. Apay nga itaka laeng a nagawid? Pimmanaw kadi ni Dalia? Nagawiden a, itay pay. Nasayaat met ta nagawiden. Inton sumaruno, diyo paspastreken ditoy balay daydiay a babai. Ay, grabe met ti kasta, anakko. Awanen ti makagapu tapno umay pay ditoy balay. In-break-ko ngaruden. Nagpuskol met ti rupana nga agpakita pay laeng kaniak. Nagsasaoka, kaska la perpekto, a. Basta, saan a kas kenkuana ti babai nga arapaapko, nanang. Lalakero ken mammartek met laeng daydiay. Diyon sa met ammo. Ania? Ania ti ibagam, Pare Nardo? Mangayotayo inton Lunes, pare. Ayna wow. Asino ti agpapasken, Pare Nardo? Ikasarkon ni Jinky, pare. Ania't kunam, pare? Ulitem man. Amangan no sabali ti nangngegko. Ikasarko ni Jinky, kunak. Agkasarkamin tapno legalkami metten. Siguradoka kadi, pare? Siguradokan iti daydiay a babai? Wen, pare. Siguradoakon ken Jinky. Adda kenka dayta, pare. Apay a kasta ti isemmo, pare? Masdawak laeng no apay a daydiay a Jinky pay laeng met ti napilim nga ikallaysa. Nasingpet ngamin ni Jinky, pare. Wen a ngem kitaem met, pare. Nagkuttong ken saan met a napintas. Ayna wow, nalabeska met nga agsasao, pare. Ibagbagak laeng ti pudno, pare. Dika masaksaktan a, ta isu met ti makitkitak. Mangasawa met gayamen ni Nardo a gayyemmo, Rolly, anakko. Wen, nanang, asino ti nakadamaganyo? Isu ti pagsasaritaan dagiti kaarrubatayo. Ni Jinky met laeng a kalugaran ti asawaenna. Ni Jinky a kasla kawayan ti asawaenna, nanang. Ayna wow, kawayan met a lawlawatem dita. Ket isu met, nanang, nagkuttong ngamin ni Jinky. Saan a mailibak a kasla kawayan ti langana. Na, iti panagkunam kadi ket nasayaat ti kasta nga ibalbalikasmo, a? In-describe ko laeng, nanang. Sika met. Ay sus, makapasair ti kasta a panagsasaom. Talaga a masair ti rikna no pudno ti maibagbaga, nanang. Ditaka man laengen. Awan pay serserbim a kasarsarita met. Ni nanang met. Sinungbatak laeng ti saludsodmo. Naasarka metten. Congrats, pare. Agyamanak, Pare Roleng. Bantayam ni baketmo, pare. Ha? Amangan no maitayab. Sapay napigsa ti anginna, ket nakakutkuttong ni baketmo. Ay, no. Apay a kasta met, pare? Nay, nasaktanka kadi iti imbagak, pare? Nalabes ti kasta panagsasaom, pare. Uy-uyaw met ni baketko. Ay, sorry, pare, ah. Makapasair iti rikna ti kasta nga isawsawangmo, ah. Sorry, ah, pare. Saanko nga inggagara. Saanko nga inggagara, kunam. Ngem kasta met ti isemmo. Sika met, pare. Ang-angawko laeng daydiay, pare. Saan a nasayaat ti kasta nga ang-angaw, pare, ah. No awan nasayaat nga ibagam, agulimekkan. Apay a kasta ti langam, Nardo, lakay? Ania manen ti insawang ti kumparem aya? Bantayanka kano, ta amangan no maitayabka. Ania? Kasta ti imbagana kenka? Wen, baket. Ay, nawaw. Gapu ta nakuttongak, kasta metten ti ibagana. No agsasao, kunam lan asino a guapo. Saan met ngarud ta kasla bunog met ti itsuraenna? Unaykan, baket. Bunog aya met. Pudno met. Kitaem ti langana, a. Sigurado masair ti riknana no mangngegna ti imbagam, baket. Tapno ammona ti rikna ti mauy-uyaw. Ha? Nalaing nga aguyaw daydiay a tao. Lalaki, ngem kasta ti ug-ugalienna. Mabiit man laeng ta kasaritak. Ay, saanen, baket. Amangan no gulo ti pagturonganna. Bagbagaak laeng tapno mapabainan met uray bassit. Ania diay ibagbagam a kaslaak maitayab, Rolly? Ha? Ang-angawko laeng met daydiay ken Pare Nardo. Panagkunam kadi ket nasayaat ti kasdiay nga ibagbagam, a? Ang-angawko kunak la ngaruden. Kasla mangas-asarka met. Ay, nawaw. Agkalmaka kadi laeng. Kasano nga agkalma da tao ket aglablabeska met? Sakbay nga agsaoka, agsarmingka pay. Ha? Sikanto pay, aglanglangaka met a bunog. Oh, adda kadi nangngegmo kadakami, a? Ania? Ita a limmasintan, lakay, diak kayat a paumayem daydiay a bunog ditoy balay. Ay, nawaw. Asino a bunog, baket? Asino koma pay? Ni Rolly a gayyemmo, a. Grabeka met a bunog. Pudno met. Kasla bunog diay managuyaw a gayyemmo. Dika madanagan, baket. Saanen nga umay ni Rolly ditoy balay. Friendship over kami metten. Ha? No kasta, saankayon nga aggayyem? Wen, talaga a friendship over kami. Diak kayat ti managuyaw a gayyem. Narigat ti makaran, ania. Nasayaat met no kasta, lakay. Diak kayat a makisinningedka iti kasdiay a klase ti gayyem. Lalaki ngem nakauy-uyaw, inabakna pay ti babai. Wen ngarud, baket. Saanen a pulos. Lorna? Siak ngarud, friend. Ay, nawaw! Kumustakan, friend? Long time no see. Kaasi ti Apo, nasayaatak met latta, Jinky, my friend. Sika ngay? Nasayaatkami met laeng, friend. Pasensiakan a. Saankon a naatendaran ti kasarmo. Okay laeng, friend. Maawatak ta adayo ti nagtrabahuam. Wen ngarud, makapabannog pay ti trabaho idiay. Dakkel nga agpayso ti sueldo, ngem nadagsen met ti trabaho. No kasta, dikan agsubli iti sigud a nagtrabahuam, friend? Saanen, friend. Aglakoak lattan ditoy lugartayo. Ay, wen a, mayat nga agpayso ti agnegosio ditoy, ta manmano pay laeng dagiti negosiante. Kasta met laeng ti napanunotko, friend. Ay, ti nobiom ngay gayam? Awanen, friend. Nabayag a nagwinnaswaskami. Insukatnak iti katrabahuanna. Ha? Dayta laeng, a. Sabagay, adu met ti babbaro ditoy lugartayo. Amangan no maysa kadakuada ti nakaibatugam, friend. Sika met ti lumabas, Lorna. Naimbag a bigatyo, Nana Ising. Kasta met kenka, balasangko. Kaano pay a nagawidka? Dua a lawaskon ditoy, Nana. Ah, ditoykan nga agnaed? Wen, Nana. Saanakon nga agsubli iti sigud a nagtrabahuak. Agnegosioak laengen ditoy lugartayo. Ay, wen a, mayat ti istor a negosio. Wen, Nana. Isu ti maysa a planok. Isuna laeng ta medio adayo met ti balayyo. Asideg laeng, Nana. Ah, ngem no kas kaniak a baket, Adayo daydiay. Umaykonto i-deliver a, Nana. Nanang, asino diay balasang kinasaritayo ita? Ni Lorna, anakko. Awan pay asawana daydiay? Dayta ti diak ammo, ngem kasla awan met. Ita laeng makitak a. Putot ni Simon daydiay. Nabayag idiay Manila, isu nga ita laeng a makitam. Ah, kasta gayam. Kursunadam. Napintas met, Nanang. Sexy pay, ken napudaw sika. Madlaw nga ay-aywananna ti bagina. Ngem no saan a sika ti type-na, ay awanen a. Ho? Iti kastoy a kinaguapok, Nanang? Imposible met a no dinak ayaten. Tulongankan, adingko. Ha? Siak gayam ni Rolly. Taga ditoy met laeng. Nakitak a marigatanka iti binagkatmo. Isu nga inasitganka. Itulodkan idiay balayyo. Ay, nawaw, saanen, Manong. Nakababain met kenka. Awan ti rumbeng a pagbainam, ading. Pagayatak ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ania ngamin ti madaydayaw a naganmo? Lorna ti naganko, Manong. Pagbagaymo ti naganmo. Mudtoyen ta sako ta bagkatko. Agyamanak la unay a. Awan aniamanna, adingko. No awan ti agunget, mabalin kadi nga alaek ti number-mo? Ah? Tapno nalaka laeng a kontakenka. Ania? Nakaawagka met, Rolly. Ania't masapulmo? Kasapulak laeng ti kasarsarita. Mabalin ti mapan dita balayyo? Awan tao idiay balay ta rimmuarak. Ania nga oras ngarud ti panagawidmo? Diak pay masigurado. Apay kadi aya? Kayatka laeng a makita ken makasarita. Inton maminsanto lattan a. Adda ngamin ti napanak ket diak met sigurado no ania oras nga agawidak. Ayanmo aya? Ditoy ayan ti gayyemko. Agpakadaakon ta ne, paypayapayannakon. Agan-annadka met ngarud dita. Okay, bye. Asino diay immawag, friend? Apay a masapul nga umadayoka? Wen a ta nakababain met no madisturbokayo, Jinky. Asino daydiay aya? Ni Rolly, friend. Kayatna ti agdaton kaniak. Ay, nawaw. Ka-text mo daydiay a Rolly? Wen, friend. Apay kadi aya? Ita pay laeng. Liklikamon daydiay a lalaki, friend. Iti ania a gapu a liklikak diay tao, friend? Adda kadi ti diak ammo? Ay, managuyaw daydiay a baro. Ania? Inuy-uyawna dagiti nagbalin nga ex-na. Uray siak met idi, a. Kasta unay ti pananguyawna kaniak. Kaslaak kawayan iti imatangna. Ay, unayen? Madi ti ugali daydiay a tao. Isu a no siak ti sika, agpanunotka a nasayaat, friend. Amangan no madadael laeng ti biagmo. Okay ka kadi laeng, Rolly? Idi pay naminsan nga aldaw a makadlawak. Saan ngarud, Nanang. Ay, nawaw. Ania ti parikutmo? Di met ngaminen replyan ni Lorna dagiti text-ko kenkuana. Agraman tawagko, dina sungbatan. Amangan no busy. Likliklikannak la ketdi daydiay a babai. Iti ania a gapu a liklikannaka? Saan met ngamin a kastoy idi damo a nagam-ammokami. Ay, ket mapanka idiay balayda a. Saludsodem kenkuana no ania ti parikut. Ay, nawaw. Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy balay, sika, Rolly? Apay a kasta met ti ibagbagam, Lorna? Kailiwka unayen. Aya? Adda kadi basolko? Adda inaramidko a dimo nagustuan? Nadismayaak iti naammoak, Rolly. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Sigun iti gayyemko, ket madi kano ti ugalim. Sino gayyemmo? Ni Jinky nga inuy-uyawmo idi. Managuyawka met gayam a baro. Saan metten ita? Nagbalbaliwakon. Pasensiakan, Rolly. Ngem agsapulka laengen iti sabali a pagdatonam. Ta siak, nakapangngeddengakon. Awan ti planok a mangaklon iti lalaki a kas kenka. Nanang, apay kastoy metten ti napaspasamak? Apay nga agrungaabka ngay? Awanen ti namnamak ken Lorna. Ania? Nadismaya kano iti imbaga ni Jinky. Gayyem met gayam ni Jinky daydiay. No kasta, agam-ammoda gayam. Wen, Nanang. Ay, awanmon, Rolly. Diak ammo no ania ti aramidek, Nanang. Ay, ket agbaakka lattan, a. Diak kayat ti agbaak. Kayatko met ti makiasawa, ania. Ania ngarud ti maaramidam ket nadismaya metten ni Lorna kenka? Diak ammo nga aggayyemda gayam ken ni Jinky. Ay, anakko aya, dika ngamin aguy-uyaw iti padam a tao. Dayta nga ugalim ti pakadadaelan ti biagmo, kunakto met. Nanang. Lalakika, ngem no uyawem ti padam a tao, abakmo pay ti babai. Saan a nasayaat ti kasta a galad ti maysa a baro, kunak manen. Ay, nawaw! Dimo irurumen wenno uyawen ti padam a tao, tapno dikanto agbabawi inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.